Nanging Wayan, kéné atiné liangé rumané méméné. Ngono. Gitu. Méméné. Titiang, Jero Wayang. Liang kadi rasa keneh beliné ngayah ngaturang ayah dini di Pura Desa. Apa nyengranang liang ton, Jero Wayang? Pun muni padampiat liu tamu. Nyinayang baktin dini ring Ida sesuunané mrika-mrika di désa. Saja nyén to, Jero Wayang. Itu wan tiang ningal di dunia jeg sing ada tamu né teka, Jero Wayang. Sing ada teka jeg nuk payun titiang atur ayah munyan bani, Jero Wayang. Selid dija méméné ngalih tamu. Nyanan jam 1 das lemah mara ada tamu. Ada tamu kéto, aku tidak Jero Wayang. Lengah. Kapererenan meli sambel. Artinya? Artinya apa? Kunén suud artinya. Kapererenan meli sambel, meli kunyit ka toko tekén Prado. Marérén maru magambel, nyitin rokoné yén ada. Yén sing ada panggul dus-dus di bibih. Sing dadi joh meli kéné meli roko, Jero Wayan. Né, ini nu marat, Pak, né kapererenan meli roko kan. Ai, né ban ada né joh pang wan melali, pang wan ngalih céwék, kéngkén mémén. Beli nasi di Pegok. Apa? Beli nasi di Pegok. Wareg. Kéngkén tiang pang saut né, Jero Wayan. Kéto ké masih ilang masaut pang ngumpan, mun duk tinggal kéné liun padampiané. Sing lek ati muni gopan méméné lek atin beli ngajak. Kéngkén men titiang sepan-sepan, ban titiang mai ubar Jero Wayan. Adi ubar nak montor kerja jani. Tuh, barang tuan, ondén tiang mapayah Jero Wayan nak gua di duur montor Jero Wayan gak. Énggalé man, énggalé man, cék tiang bingung man kéné. Apa bingung méméné? Ngaduk baju tiang buung ban kéné, kéné nyonyon tiang lélé. Wéh, nyén men ngugu ngoné pén lélé, sisén urung sing ada nak nyuang. Ngidih bes sing nyak kaling meli, ya no. Lagi ban titiang kono nyiapun kebaya. Kenal tiang kamu songket, mesti. Wéh, kebaya. Ingat ban kaso, ingat to, paling utama. Tilak kéto, atidik kéto. Oh, to tolih Jero Wayan. Oh, muntik kan itu ganti balik aja cekek iya kan tiang gedé Jero Wayan. Sing muntik adané Maimun. Maimun, muntik lah ké mémén. Ada anak doang keren ben sih. Apa adané? Men ribet. Men. Yén muntik jak idang ké mémén. To tolih jani pura kéngkén méméné. Wéh, angup beli ngal méméné. Wéh, jak ajreng beli. Ajreng katos. Batu barang makelo ban ngantos akhir jak pragat, Mas. Ah, méméné ngantos tukang né magaé bojo demen akhirné makelo. Ah, nah. Ini nah. Waduh nah. Nah, gambar lah, jangan pitung, ada tiang ya, jangan pitung. Baik, kelebus roko, ada bungut nih. Aru tua, aru nasi saja. Nah, hoi, bidan bin. Aru tua, aru nasi saja. Wah, bocah entut no méméné. Samin koték garuda jambu, garuda adi manjepeng, anak joget garuda nyambut. Aduh, kenyat pasang lino. Cék aéng man Jero Wayan. Jual mahal mara désa. Nggak mau aku, nggak mau banyak di kamar. Tusuk aku gitu, méméné. Kéto kan pangenah dé gengsi, kan kéto Jero Wayan. Oh, jaga dé kehormatan wanita gitu. Ya, betul tuh. Ibi, ayo gending, Dit. Pas langkah sak gendingnya kan. Cék bingung yang ban Jero Wayan gitu di tengah. Ada muda rambut tinggi. Oh, pidan win. Buin putih di mataku. Wéh. Mara dong, aluh bébék, aluh bungkul. Eh, bayuné, dé, dé. Ukup, Argentina ukup. Hah? Apa pikir, Win? Ketemu kandang wayang, nih. Wayang jak sengal-sengal, dia tengah kok. Tengah-tengah nak beli nih, kita lagi di itu, tengah-tengah. Yang mendukung Prancis ini, kalah, Mas, eh. Coba, Rin. Kapténné nak mising, nak beli nasi jang rumah. Nu gé ragu. Jadi mangku bola ada di Jero Wayan jadi nih. Ya, ini mau mangku nih, kéngkén. Betelah gending nih, Jero Wayan. Betelah, betelah, ulah-ulah nih. Nah, jadi tiang gending masih nyacat gitu, Jero Wayan. Asa uwé pada manjite. Wéh, sudah ini sesempel deh, no. Asa uwé pada manjite. Ini peninggal Jero Wayan tuh. Pananane paduli, masih bali butuh bali. Eh, GR, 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 mémé. Suwé pedang cicing yang beli seprimit aku pedang cicing, ah. Lah, ati mau di layu di jalan gitu. Yén sing paulian pidan ban cegek to kejan sing kal buka sing ngerayu. Pang telu pang pat pang lima sing. Ulian kang matian. Nah, kembali ke wayang. Eh, kéné atiné liang rumahné méméné. Ini wongé golék, golék, lemu, lemu, golék, golék. Nah, ini ada demen ati ngayah liang atiné. Bola ukup, ngayah sukses sing gitu. Jek ngangsur wayang titiang kok. Lek ati ya, Jawa nu truna ngangsur. Mesti kamen kabat kéné sing rak ngrungu. Cek nyah titiang pan kéné ngigol itu ya. Sing kéngkén, yang penting pang lancar kan ngayah pang labda karya kéngkén men. Benar saja udah Jero Wayan. Benar dong. Wah, betelah gending tiang tuh, aku biar tutup gending. Nah, ini luwih ke bumi sisih tuh, mémén. Kéngkén, Jero Wayan? Ngentek apa karya melaspas. Ada kalinggih Ida sesuunan pura désa. Jeg pasti meliah mura lawar dini. Ceklak ada saté, lawar, begenyol gitu. Saté, sarwa té ada dini. Sarwa té, apa sarwa té itu, Jero Wayan? Téno. Téno? Téno. Téno. Men apa biin lén ké téno? Témpé. Témpé. Témpé lén ké ento? Ada. Apa to? Tingklik. Wah, ada sarwa té. Apa biin alih méméné? Ada besik nu mregat gaé aja dini to, Jero Wayan. Apa to? Tukang. Iya. Man masih maulah kan, ah? Sing ada tukang kukiang mregat pura ini. Aja masih tadi wan pebalih dia batu-batu ya. Tukang paling berperan ini. Oh, tukang berperan. Sing ada tukang, sing ada masang ténda, nak tukang masang. Oh, nyak masih asal, eh. Ada masih ini berperan. Apa to? Tambah. Tambah. Oh. Men sing ada tambah, kudiang gigi yang ngone, nak ngalih tanah. Ngalih tanah apa ngalih bangbang? Ah, ngalih bangbang gitu, itu sebenarnya. Ah, kita kan pesu kalau belian yo. Adi siap nih, yo, kemudian main mulai. Ya, bingung ya, ini. Nah, jalan méméné pasang iraga. Gampang, dia lagi kayak Jero Wayan. Ngeret, oh, ini pang sing ngeret kalah. Apa artinya itu? Itu. Ya, bising yang wala nak itu, Bu. Muni kita urip ini marau. Bingung, tiang ngertian aja, Mas. Ayo, nih, tiang kamu gending, nih. Nah, gending kéweh, méméné Jero Wayan. Nah, jadi kéweh, nih. Nyak tantang kekawin aja, belah ban ulik. Iya, nak dia gending suruh kompresor lah, nih. Oh, kompresor. Ah, lengar petak. Lengar petak tuh, lengar petak. Oh, iya, lengar onyang itu bonglak tadi. Mataram. Manusia, manusia tanpa rambut. Yang dulu, Dik, pangatorin pinawasin yang ke Jero Wayan. Nah, apa ya kapesu ya nih? Ada kidung gedé kekuat. Waduh. Ora gending kéweh aja sarwa purwa, gending kéweh aja kelak aja. Nah, né jani yang beli kedis kerkuak to rakyat, rakyat ané ada di pedalaman, di pedesaan, kéngkén, kéngkén, Mbak Jani. Eh, ilang keplek to. Balang kaja nema nyulih. Wéh. Bala ngaraning bala, ngaraning bala, kaca-kaca luas ka gunung. Yén dadi pemimpin pang ngidang ningeh suara rakyat né ada di pegunungan kéto nyén Nyoman, Koné. Pici, pici, mana Oh. Né jani né ndayang meli pici-pici, nak menerompong dija, nak menerompong. Pastika di muka. Yén ndayang meli pang ngidang mengedepankan rakyat kecil kéto nyén Nyoman. Méméné Kakak. Yén kakul ngundang, kakul né gedé-gedé to pang méméné nawang. Nak né Pak Kempur, pang pastika di duri. Yén dadi wangi indayang beli, Seorang pemimpin pang nyidang mengedepankan rakyat kecil, pang nyidang mendengar suara rakyat ané ada di pedesaan, pang nyidang menomorduakan ané sugih-sugih malu nomorduakan. Pang sing ja maélon-élon kéto, Radén. Nah, to mamadan keadilan, kuning. Ika kawah ngabatannya. Yén ika kawah, ika kawah kaka, kaka to kelihan, kelihan to pemimpin pang ngawak. Yén suba pemimpinné kéto, nyak manut kén gending méméné, mengayomi masyarakat. Duh, madan pemimpin né sujati. Banyak sejahtera rakyatné kéto, Jero Wayan. Sejahtera, BLT lancar, bantuan langsung telah. Jangkrik. Yén suba nyak kéto pemimpin amat demen atin né mémé. Nyidang mengayomi, cina benang ibing to, cina nak liang to mémé, pang mémé nawang. Kéweh ngalih pemimpin cara kéto, cara jani, cara wayah. Beneh to mémé. Sangkané gaén gegending pang ada gegambar, pang nyidang nginut kan. Pang nyidang nuntun. Tuh, bapak nak kanggo bantang raga, nyalan Sudarma dadi pemimpin. Nah, jalan jani. Pang sing reret, galak ke méméné. Patut ke méméné kal nyakan. Kal masak, angwang irit. Bedudu apa? Yén ada pantun bencék, Jero Wayan. Yén pantun ja uyak pantun. Yén nak kéto, rén pang sing ngupak ya, tuan cek maneno nya nah. Oh. Aduh, ang wai lo, tuan pang ngarang pantun. Nah, pesuang, pesuang pantun. Nah, inget tah sing tiang nyanan, nyanan. Apa ya, kapesung lagi. Saur kasuna jaja ketan. Jaja kebina, jaja uli. Satu, satu. Iya, nak malu, Bang, titiang malu. Meli wastra lan payung pageh. Matur suksma maring wargi Désa Sesetan, duaning wewangunan pura sampun puput. Hohoi! Wéh, luas méméné, luas saja, oh, luas. Luas, Bang Nempel. Tuh, tiang ngarang-ngarang, sing ingat-ingat, tapi yang Jero Wayan. Kadén iya, kan ngelah beli nak ngelah masih. Mara bisik né, mara di duri. Man puisi né. Man puisi. Sang Hyang Kelian. Tang nawang apa? Meli jagung di jaba pura. Mau sih. Kirang langkung nunas geng rena sinampura menawi wénten kaiwangan panitia, kéto, Bo. Beli. Kalaning wewangun né, mangda pepelih-pelih, pang nyidang ngurayang kéné, ban subakti, to, kéto. Kéto subakti masyarakat Désa Seset, to. Lali nyanan ngeluatna beli nah. Kéto. Cek pang hotel aku. Cuma nyetel gisap bareng kena. Kéné aku aé bareng sap. Ini aja bingung masih banyak wong. Adi bingung-bingung jadi pang mulih né. Pang mulih jadi né. Mulih jadi. Nah, ada di kapesu ya. Oh gitu, lan. Lan, ya, lan, coba ya. Musik. Usura tira jaya nindra. Lebur dening Mas Udara. Tarik, Bro. Déwa Ratu. Rasa angayu bagia manah i déwék né jani. Apa dening rana? Ri sasukané i déwék. Raka kapining Ida, Swami Pangulun. Ida maparab. Sakéwala ada nyén sempetang i déwék. Tumuda nyén Ida marabian nyén dini di jagat Girang. Nyén sing nawang jagat Girang. Kadi rasa inan liak. Apa tetetuton Ida? Né suba né suba tawang dini déwék. Malih, yadiastun Ida kari alit, sampun nincepang sastra. Kerajaan dasar-dasar raja. Né jani déwék ngelah masih sumat. Buka I Nyoman Jaya Lakun. Wéh, Man. Man. Kénkén Jero Wayan. Duh. Ayo mayus né. Kénkén Jero Wayan ngerit-ngerit patiang Jero Wayan. Ayo lamis né memunyi. Dek kedak-kedak tiang dong Jero Wayan. Apa kekedak mémén né? Uli Banjar Rantang Bejo neked ka Désa Sésé atau Pura Désa né. Kaling Jero Wayan né tiang. Mun Banjar Rantang Bejo sing Désa Sésé to ngelah. Ka Pura Désa Sésé to Jero Wayan. Nah, kéto jani lantang Jero Wayan. Oh, pang ada cihna bakti, sing kéto jani Jero Wayan, raga ngaturang ayah. Pang ada cihna bakti raga dini ngaturang ayah. Men kénkén lantang. Tadi tiang mau ceker yang dini Jero Wayan. Sing ada datang suku ceker. Sing tawang Jero Wayan di Désa Sésé nak liu sajan master-master. Kéné Jero Wayan, magending Jero Wayan. Dini mainan seni méméné, pang méméné nawang. Tuh, pas angkanin tuh Jero Wayan tiang kari melajah buka kéné. Leknya tiang Jero Wayan. Dah, di mana tuh? Méméné, teja méméné. Paling ké beli masih lek. Sakéwala iraga dadi buruh sing kéto mémén. Buka I Tiuk. Yén sabilang sai sangit lepas itu lah amangan. Aduh, kéto Jero Wayan. Nah, kéto Jero Wayan. Yang kamu cekian yang tidak Jero Wayan, nah, kanggiang malu kéto Jero Wayan. Nah, nah, pesuang, pesuang, pesuang. Kéto Jero Wayan. Dia mesti ngantos, dia beli ngantos né. Jani ngelah pipis patpat. Wah, inggih semeton titiang sareng sami. Niki wénten yén gegending ring somah titiang, bahkan sengit méméné magending. Disubané méméné ngelah pipis patpat, men-men kénkén lantang. Pang nyidang iraga nabung sing kéto ya. Apa kadén tomplok dia mawon Jero Wayan? Apa tomplok mémén? Oh, soalnya kalah Jero Wayan, apa kadén tomplok mawon? Ini kangguang, muni begini kalah kan panitia kangguang. Sanuné iraga murip ini di jagat. Jangan lempah tapi ini yadnya. Yadnya lan mapunia sing kéto Jero Wayan. Yadnya ento méméné. Déwa yadnya, pitra yadnya, lan buta yadnya, sing kéto Jero Wayan. Ayo. Itu masih Jero Wayan suba yén upakara mamargi. Dogén iraga klapat-klapat sing kaur antep kéto Jero Wayan. Ulang kayun kal nglarang madan yadnya. Itu, itu mémén. Itu, itu Jero Wayan. Singgih Ratu. Ubah ulah pinaka praratan titiang. Titiang minakadi parekan Palungguh Ratu. Sané masih nyantos napi pamrih Palungguh Ratu riki wénten ring jagat Irang. Yéning durus, durus, durus mabaos Ratu. Raka insan makarwa. Paman, paman bibiné ajak dadua. Inggih titiang, titiang punawi. Sukanira netan sipi. Kénkén to méméné. Tekadi bebaos Ratu Paula. Kadi rasa jeg liang nyen pikayun, pikayun nyané. Napi sané mawinan kadi punika, Ratu? Dini ada maring dira. Sané ngranayang to mémén, sawiréh Ida Ratu ning di jagat Irang. Wantah titah Aji Agung. Kawéntenan Ida niki ring jagat Irang, tan wénten tios, ya punika titah ring Ajinya, Aji. Ring Ajin Ida né Empu Baradah ya to mémén. Aduh, itu Jero Wayan. Swastiastu. Inggih, mamitang lugra. Puniki titiang Ratu Déwa Agung Istri, Palungguh Cokor I Déwa. Puniki titiang panjeroan pedek tangkil ring Palungguh Cokor I Déwa. Riantukan ring bencingah sampun, yén punika Ida Ratu nyantosang. Patut, patut Ida Ratu. Suwé sampun beli nyantosang. Napiké sampun suwé beli? Sapangrawan beli sakadi semeng puniki. Wénten sané jagi sarat buatan beli, punika kapining titiang Turi Agung. Mas mirah manik. Né jani ada né kal takonang beli, kapining ngadi nyén to. Inggih, inggih, durus Ratu. Sué. Sampun marabi. Mendak tangki. Mangda ja prasida ledang, Ida matangi. Kadi mangkin Ratu. Riantukan ring bacingah sampun yang punika, Ida Hyang nyantosang yang punika. Pamodar Ratu Déwagung. Dé Rai. Inggih, titiang, titiang. Dé Rai nyén to di sisi jani. Masih ada lian yén, yén pajeroan titiang manten kan driki. Oyong Nyai di sisi Rai. Inggih, durusang Ratu. Tur nyangkake. Jani ayu saget prapta. Cek saget sampun cening matangi anak muda ya to cening. Perawan déwa anak muda to cening. Tur masemu sunggawa. Cingakin tiang ring swabawané déwa, bupati. Ada besik pitakon ibu. Tur dija nyén rabin cening Empu Baula to dija cening sing ya bareng to mai. Nah, tuturan apang ibu tetes uning. Inggih, Ratu Déwagung. Matur, matur mangkin kapining Ida Hyang, Ratu Déwagung. Singgih ibu nawang titiang. Uga titiang ocap bahwa pawetana Ida Hyang Anak. Singgih ibu, ibu suami sané pinih sayangan titiang ibu. Gesengkala titiang jati. Uduh, Ibu. Nyai buin sik dadi panyeroan teka ke Nyai ka puri. Sampura, sampura nyén titiang Ratu. Pedalem masih Ida Hyang Anak ten Ratu. Masih mati ya Ida Hyang Anak sira sané nyaga jagat Tiras gitu. Patut Manggali Nyai nak. Yén waké sing marasa ngelah pianak buka Nyai, mirip Nyai suba pejah di jagat Tiras jani. Jani kéné. Waké nak suba nawang. Kéngkén bah gula orin ngatén mai. Waké kal maragat kemu ka Lembah Kulis. Né jani mulih, mulih nyai ka puri. Inggih, inggih, Ratu Déwa Agung. Inggih, punika ring Durus ibu jua mamargi. Titiang Rai? Titiang, titiang Ratu. Panes basang gelah karo jani yén suba kéné. Dadi rasa ilang jiwan pramanan gelah tenga jani. Titiang masih cerios manjaroan kéné, masih jengah yén punika titiang. Jani iring gelah kemu Lembah Kulis, engkén bani. Titiang bani sampian sampun ngiringang. Panes sakti yén punika ring Dirah, titiang ngiringang. Madé Rai, jalan jani jua datang. Angko capang maring jalan. Sing marasa aja saget suba ya nak ini. Saget sampun ring boncingan. Baik. Titiang, titiang Ratu. Mirip nyai sing taén pesu. Uling jagat Dirah né suba madan Lembah Tulis pang nyinawang jani. Sira sané nawasin Lembah Tulis puniki Ratu Déwa Agung? Sing ada lén, bapané baula ibarat ah. Dong iya, dini nawasin ada pasti lemo toto dini, baula toto. Nah, nyai kemu alih baradah pang nyak pesu ketemu ajak lah. Cang ngiring-ngiring Ratu. Swastiastu. Kalawus rangsukan ikang Raja Busana. Mati kebenar. Pertiwi, talo, teja, apa, akasa, wah, surya, candra, lintang, kabalu. Kalawus ngransukan busana leput surya suwarna. Dipraya mangké. Jarang saha madra. Oh, Anu, wong pawisri maring pasamanya. Sang Parangaran. Swastiastu, Sang Pandita, tunas putra. Aran titiang punika Désak Rai, punika. Titiang ngiringang swamargin warang iki, warang Sang Empu, puniki, Pandita. Né saja, saja, épian bapa né saja, Pan. Kadiang apa kita tangkil maring pasraman? Weruhakena maring sira ya bapa. Jaga nuwun ati. Sang Pandita, tiang uningayang punika kapining Ratu sesuunan titiang. Sugra titiang Ratu Déwa Agung, Sang Pandita sampun yang sekali mangkin matangi. Durus, durus sampun saling ngilangin. Eh! Waradah cai lah. Mula saja Pandita nista cai. Cuy! Wéh, cai, waradah. Pandita paling nista, ya cai ini. Wéh, nén, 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 malu. Adi mara ipian bapa kasuda kalawan bapa ké suba ko ngelapan. Kéné, kéné, ento I Déwa. Né mapan I Déwa, empu ané madan nglarang ané apa tanda né ento. Oh, nana. Apa ané nglarang ané madan pedanda? Danda makadi tungked, tungked makadi penungked. Nang ento pranda tuntun ati makesem. Né ati jeg teka-teka né bah. Suba keberatan. Liunan munyi jelema nénén, Ratu Déwa Agung. Eh, Pandita cai. Do cai ngebang tutur ajak waké jani. Pas liunan nutur cai Sang Pandita. Tuturné kéné, waké suba nawang, tujuan cainé ngantén bahula kemu kedirah sing ada lek. Waké sing cager kan kawisésan wakéné, waké mamaling pusakan sira walu ngata. Nak mula bapa, ané mula ngaé eka daya. Pak Presiden, yanak bapa masombah kalawan ngokan. Kal nguliang senjata to aku engkén ke dini. Déwa Ratu. Ya, niki. Yén mula saja kéto nyertainé nah, Pandita Nista. Yadnya, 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 Bang. Empu Belanda! Eh, pandista-dista, badah cai wéh. Wah, mana bobat kita lempas marining sesana. Pandista paling nista nyén cai. Wah, mandung pusakanku niscaya lingga, gatekaning niscaya lingga. Pandita las dharma maling nyén cai, maling nyén pusaka ratun cangé. Wah, ngapa kita mangké? Kekéngkén, kekéngkén kena cai jani. Eh, Nyai, walu nada, nada. Niki, Empu Bradah, kawruhan maring kawisanta. Jogé yén, kita yoga semadi maring tengahing sétra ganda madu. Kita mangaran Salon Marah. Yén metu geni maring Indrando maka kalih. Mangaran liak surya kembang. Yén kena geni maring celingan maka kalih. Kalan dada, kalan daya, mangaran. Hyang Hyang Dwija. Senjata siki. Marai kandé patungtunga siki. Senjata iki mangaran senjata Mrtyu. Aksaranyané Ang, Ong, Wah. Ngewenang. Angebet minakadi atman jiwa pramanan. Om Buddha. Mangké ayuwa kita makué ujar maring arep cira walunating ira. Wara kena tapang dana. Nyai Walunata, Nyai. Yan mangkana kula kéné. Iki Empu Radah. Yan wenang nglarang masti-masti. Jani ana tedung pun dipapeh. Iya, Empu Radah. Sing ja lelén pepatih, pepatih prisama. Maring wétan. Patih, maring wétan. Berangké, berangké bersama. Maring kidul. Berangké, berangké, berangké. Maring ulun. Pepatih, pepatih bersama berangké, berangké, rebut aku. Iki Walunata. Maring lur. Oh, Radah. Mangké tanang dosan kepejang maneka wisésan sira. Sisian, sisian. Wareng iki temen. Wadang tebiduh mapupul ke sira maring Arya. Tur sira Walunata. Ramujahaken sira. Metu geni saking papusuhan. Wangi suara penyapa Dewanta. Asung warung maring sira Walunata. Maka kita. Ya, Pak. Oh, anu, kita maring daksina. ngadeg. Hyang Brahma pinaka déwangga. Asem wara nugraha. Maring sira wangun nyerah. Waduh, duh, duh, ya, Bang. Metu geni saking wungsu langkung. Hyang Mahadéwa pinaka déwangga. Asung kerta negara. Maring sira waluya kamilah. Aku mah. Ya, ya. Hyang Wisnu pinaka déwata. Wasung wara nugraha. Maring sira waluya kamilah. Wah, kemahan. Ya. Oh, ana nang begitu bareng pasti mo. Metu geni saking tumpukan ati. Hyang Siwa pinaka déwata. Asung wara nugraha. Maring sira waluya kamilah. Wah, kemah begitu. Ya, ngancur. Eh! Eh, jangan sami. Sari. Apa, apa? Eh, eh. Eh. Sari. Eh. Eh, ledang Ratu Ayu mana gini? Eh. Ajang makanan, ajang makanan ini. Ajang makanan ini, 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 ini. Ada sampun kasebut, udah sah, udah sah. Muka sareng, muka komentar ini. Besar, ayo. Eh. Durus, durus. Eh, durus kanggé sareng sami. Eh, ngiring susun anak désa. Salah ini lagi. Salah, salah. Minggir, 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 minggir. Minggir, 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 minggir. Salah, salah, salah. Aduh.